Es una tormenta en una nube. ¿Y cómo la, Te prometo no marcharte. Disculpe el atrevimiento, ¿Y cómo la gente de antes Es sabía que me cuando gustas iba a mucho llover y no desde se ponían las nubes? sí, yo sé que no eres libre, Con esa pero la... podemos ser discretos. ¿Verdad? Esa fue la primera canción. Ay. Te prometo discreción ante la gente, capaz hasta de actuar indiferente. ¿Qué fue la primera canción? Te prometo no mancharte la camisa, no pedirte más amores si estás deprisa. Te comprenderé. What if you put the dog back? De vez en cuando. The dog went by itself?